Ai dateng ruen ni, Alek. Balik-balik ke batu pair rau dari ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lueq dengah ke semeton jari. Araq ruen bapak pidato kena assalamualaikum. Laguq moneng ndeq araq jawaban itu. Orang moneng-moneng ndeq mantok kena. Sai-sai saq berebeng assalamualaikum, mauq pahale sopoq. Demi ne bejawab kena waalaikumsalam, mauq pahale due. Due lueqan mauq pahale ne saq bejawab. Oh, mun jari, angkan ndeq kanggo. Lemek kena dengan karaq dan kena assalamualaikum moneng. Ndeq araq jawaban ndeq kanggo. Mesti bejawab. Lo. Apa karaq rame-rame ya? Nah, ite ne merayakan hari 17 Agustus. Apa lagi belas? Ya, terengah-terengah diri, gitu deh. 17 Agustus adalah hari peringatan 17 tahun, artinya 77 tahun sah merdeka. Apa merdeka itu? Merdeka nongkah dijajah, aleka masih dijajah. Merdeka aran, pilih doang merdeka. Aku apa-apa masih. Darah bau nembuk ni ya. Kita bagian B, aku ni bagian laut, Lombok Tengah bagian laut. Apa kau milik? Apa kaitan? Ha? Kalah belum mata melon. Kalah mulai tak boleh. Oh, tim mau nginum sebotol. Kagak. Nah, Bu Jari nani di dalam kita mengisi 17 Agustus. Tingkatkan kewaspadaan. Dewan tingkat kewaspadaan. Semeton jari, inaq amaq, saq udeqman tame kabeh nyelek bekabeh. Sai tao, ape lagi merariq? Lamun merariq, lamun masih umur 12 taun, 13 taun, 14 taun, masih di bawah umur. Ah, kepastian tetep ndeqne. Lamun ndeqne, tame bui. Pire taun tame bui? 3 taun, 4 taun, 5 taun. Kepeng sire pire? 300 juta. Tuh, inget, inget, inget. Jadi sembe ndaq bae. Enggak apa? Kemudaratan dengan merariq bagi kode lueq. Be, mena 2 bulan merariq, beseang jari bebalu, menambah daftar bebalu saq araq leq gumi Lombok. Menurut keterangan, bebalu saq araq leq Lombok Timur 4.700-an. Perlu dicatat, bebalu saq araq leq Lombok Timur 4.700 lebih. Usahakan kurangi, ndak baik. Apalagi bebalu saq jeneng toaq-toaq, bebalu miskin-miskin, ndak baik. Ndak baik. Jangan kamu balu-balu. Ingat, ingat. Cegah perkawinan usia dini, leq bawah umur 17 taun, dengan alasan terperkosa, betian bejulu, berpenjual, tetep dipidana. Tetep dipidana. Enggak, ini udah diperdakan. Mbe diperdakan? Wah, pemerintah kita Lombok Timur sudah mengesahkannya. Baru-baru ini disahkan. Nah, nah. Ayo, datang nih. Turis nih. Hello. Hello, Bang. Aneh, awas, awas. Bijak gerak ya. Lawan kalah. Mudahan pada masih beli naik di kami. Halo. Halo, Enda. Araq pas sini, sini, Enda. Araq. You can speak English? Hah? Hah? Can you speak English? Yes. Apa kena baru, apa kena baru no? Can you speak English? Tahu bahasa Inggris tu kena dan pedu. Oh, yes. I can a little speak English. What is your name? My name Ama Kesi and Alex. Ah, kamu ambil itu harap aku bocok. Ah, you understand what street go to Sekaroh? Go to Sekaroh. Sekaroh ni ada tulis ni. You go to Sekaroh, please go to the truck. And to truck you. Apa uni tukang becak? You. Jelek busuk. Tukang becak uni. You tak segera kosong lah. The place you go to the truck. Please go to Keruak in Sepapan, belok in the kiri. Ya, oh, jangan di Sepapan. Apa di Sepapan? In the Sepapan, your right hand. Lamun right hand cangkung aran desa ngeno. Oh, lolos in Jerowaru and face in the tutu. Lolos Jerowaru and Meong jama kamu. What's your name? My name is Casey. And you? Mister Eduardo. You from England? No. France? No. Germany? No. Australia? No. Selapuq daun nau milai nau tuaq daerah tulis ini. Ah, hello. You the in the Sekaroh do not, apa di kawah tuaq no? Ah, apa jaga? Enda apa jaga guni? Maka isi ketuanan dia meoleh. Perancis ndeq, Jerman ndeq, Inggris ndeq, New Zealand ndeq, Australia ndeq. Ah, in the Islandia, Islandia, yes, thank you, thank you. And what is your cigarette, mister? I am smoking. Apa boyaq, apa boyaq? Boyaq rokok dari sini. Bagus. What your cigarette? No, no smoking. Nah, dia ngudu. Please, you please, you come back your country in the how, and come back your country and you please ticket no to Lombok. I am the in the Lombok, in the Lombok to transfiguration. Ah, no happen, no happen. Halo, ah. Bedoe paspor ini, ayo transmigrasi. Aku lamun pelit-pelit turis, jadi turis. Virus, jadi bro. Bro. Ini, ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan Timu Ai. Eh, Timu Ai. Ah, saya bukan dari Timu Ai, saya dari Bima. Oh, dari Bima, dari Bima. Oh, dari Bima. Betul, kalau bahasa Bima itu tidak sebut huruf R, tidak sebut huruf mati, tidak. Kalau makan mas pagi, apa? Spagi. Kalau makan katakan rensing, rensing. Oh, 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 oh. Apa musim apa di Bima? Eh, di Bima musim gabut jebet. Musim gabut jebet, ya. Kalau di Lombok ini sekarang 17 Agustus sama. Di Bima 17 Agustus. Di Lombok juga 17 Agustus, Jakarta sama semua bangsa Indonesia. Bangsa yang hebat dari Sabang sampai Merauke. Oh, iya, iya. Kalau gitu, Bapak sekarang mau ke mana? Saya baru datang dari Bima. Ah, bawa korma oleh-oleh lima karung, buat copet ke Mandalika. Ol, Ada korma di Bima banyak. Manis, pedis. Yo. Korma apa? Pagi. Pagi korma. Ya Allah, eh Tuhan. Jadi, saya saq dateng sebaruq no dengan Bima macam. Angkat tambah si Bima ya, bahasa Bima dia tahu. Sasambo, arti sasambo, Sasak, Sumbawa, Mbojo. Sasak no dengan Lombok, Mbojo no dengan Bima, Sumbawa no dengan Sasambo. Nu ada yang tahu, kita orang NTB. Laguq amun dengan Sasak, baru ngarang piliq gubernur, menang dengan Sasak, dengan kami itu. Enggak iluan dengan Sasak. Oh, no. Jari nane meneh. Maka rara ite ni. Kai gini, iya. Kadang dulu amun tuak lah amun lah. Eh, sekarang enem tuak aku, ai nao enem kaku. Ini macam-macam alon. Cakul kelak ne. Nih. Astagfirullahaladzim. Sai dagang pentol batu. Ya Allah, coba lawan, lawan, lawan saja. Lawan saja. Eh, Ina, maaf, tau. Selain umur jadi manusia, jangan kemana boleh ke baik balo, dia kuat dengan dai berat dulu. Nih, dia lah Lombok Timur, atau Lombok Tengah, atau Lombok Barat, atau KLU. Pada orang ngaji. Laguq dia ngerti bahasa baru no. Baik. Oh, jari ni dengan Sasak ni. Ndeq main dia nonton. Coba. Kan dengan Bima ya ke. Eh, yang Sumbawa ya ke. Main aku setia. Apa kena bahasa Sumbawa? Beda lagi. Nah, dia nonton. Berarti dia bukan semua orang Sumbawa. Coba bahasa Bima. Ya, bahasa Bima. Ini tahu, tahu bahasa Bima. Ya, bahasa Bima tak boleh. Demi tak boleh. Tuh. Beli. Bima, wah. Bima melem beli. Ya, jelo. Ya, jelo. Lamun kena aku bahasa Bima apa? Mada. Lamun kamu apa? Kamu. Lamun aku milih kamu apa? Nahu neenggomi. Oh, tahu masih boleh kodek ni. Lamun dedare bahasa Bima apa? Eh, sampela. Lamun dengan ini, ngaran bohong. Eh, lamun dengan ini, lamun dengan ini siwi. Lamun bebalu, marah bohong. Lamun dedare, lamun dedare kan wah baru sampela. Lamun balu angan-angan apa? Wah baloa. Lamun kereng anak, wah kalau lo. Eh, sama, eh, nasi. Aruan orang mirip. Preh kita lamun aruan kulkul kita. Mirip. Jangan coba-coba mengusir aku, kali. Siapa kamu? Aku orang Jawa. Jawa mi. Jawa sembarangan. Pura-pura kamu menghina diriku, tapi kamu meleke padaku, gemes, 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 gemes. Jangan, jangan, Mas. Pura-pura benci, engkau jatuh cinta, aku pun tahu. Apa-apa itu yang nyongok-nyongok. Wah, aku paling jatuh cinta. Wow! 8 tahun, baluq balik. Malah balik dari pesisi, dia kagak masih colet-colet. Lamun datang tsunami. Lamun datang tsunami. Hancur Lombok ini si tsunami. Ndeq araq dengan ini idup, idup, idup. Lamun ndeq araq lalo jaq poro-poro. Lamun ndeq araq, au. Deh, lamun maraq no, rumah aja, au. Nunas surga, Raden, nunas surga. Apa bau meq kumpul-kumpul kanak? Negara lain kejaga negara. Negara niki adalah jangan sampai terpecah belah. Ada yang tetap Bhinneka Tunggal Ika. Au, kena. Laguq manik Wong Menak Beruq. Jagaq dese. Lamun araq musuh si dateng, jai taoq musuh sino, dendem si lain. Oh, jai bejage niki, jage. Lamun bejage ndaq ndeq tidur. Mame, rat. Sadai pun juaq tindoq bares. Kedai si aku. Pekelin otak Jawa. Pas. Securut bejage ni jagaq keamanan. Ite Mekah ni Amirul Mukminin. Saq tekene Amirul Mukminin no, Amir adalah raja, Mukminin datun dengan mukmin. Nah, sai-sai dateng bares. Nggak sembarang-sembarang. Melihat. Hei! Sai nyuruh roh? Cuma ie tetanye bapaq niki kang sinamat negare Arab negare. No, tame meaq keturunan Mekah. Bali, saya bertanya kepada saudara. Saya juga. Qul ya ayyuhal kafirin. Maniki awa due bale kang perintah. Jadi jari Gusti Mandiri amah kuteng Arab negare. Ape salaq dengan Mekah? Anak mencelung rong-rongin. Ape salaq dengan Islam? Hai kafir. Ya. Rapat. Rapat, rapat. Dosa nire Sang Jayeng Rane amejah kare Gusti Mandiri. Oh, datung kamu lae, mate si datung kaku. Ama bener. Manane gambar senem, ma bener. Apa? Pilih, mbe sambung umur. Salah. Awak. Kesonge. Wong tulung amaq kemiaq lae janda. Lah, mele-mele bengala-gala coba. Janji mbok mangkin. Aku kanak Mekah, prajurit si Jayeng Rane. Kalau saudara prajurit siapa? Mapan. Maniki wa dua barang ye Sang Nate Prabu. Ya, selamat prayu kistum. Kistum. Oh, jari jaq bales. Manusia makanya bales, ama benar. Bagus. Sadar. Sadar. Awas. Awas. Jangan kau bunuh orang Islam tanpa senjata. Kalau kau mau bunuh manusia Mekah, bunuhlah semua. Ayo. Yang lain mundur, kita bertunggalan. Kamu dan aku, aku dan kamu. Nah, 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 pelot. Kamu yang pelot, aku yang hidup. Arah. Dengan lauk gumi langit. Tambah lagi. Wah. Bau paku, bau paku, deng, deng, deng. Paku. Deng, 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 deng. Ya. Ya. Ya Allah. Ya Allah, tunjukilah aku jalan yang kau tunjuk. Balik, mah. Oh, main gak balik. Jajah. Nah. Nih, lawan nih. Cut. Aku. Nah, kembali. Gede tawaq sama. Ndeq araq jauq senjate. Ndeq araq jauq. Mah, kapir. Alun. Ya, jadi, Bu. Dengar. Dengar, balik. Dengar, bek. Wah, awas. Dengar, hei. Dengar, nik. Bek. Kamu nger-nger ape? Minger mate aku, bro. Coba aran aku. Minger, taoq kan teratak. Taoq, Allah, Allah. Kalian siapa? Musuh datang. Gerakkan senjata. Masukkan. Ayo. Yo. Pasukan darat maju. Ya, makueh senjate, makueh prajurit. Ah, kang kabirasadan, dadi tekel sangarerin. Ya, tatkala nire Sri Nalendra tangkil mari paseban kang Kinalendra.